Selamat pagi guys. Jadi hari ini saya akan bawakan satu lagi masakan, tapi yang masak nanti memang istri saya sebab saya tidak pakar dengan bidang masak yang ini. Cuma sekarang saya telah dan kita tengok ini ikan jan dia spesies macam ikan tasik lah, ikan air masin, ikan jan. Jadi saya sudah potong untuk dapatkan daripada tulang. Dan isi ikan jan ni, sebab dia memang jenis ikan jan yang besar, saya iris. Dia macam ini supaya cantik, senang. Kita iriskan sebab dia ada tulang-tulang dia. Oh, atas permintaan suami saya. Okey, hari ini saya nak masak ikan jan bersama dengan tauco masin. Kejap ah, saya fokus tauco masin. Okey, kita nak biar subscriber tengok kacang soya bergaram. Okey. Bahan-bahan dia, saya ada halia dengan bawang putih. Bawang putih. Biar dia tu tidak berair, tidak banyak air. Okay, ini isi ikan ya. Okay, isi ikan ni kita akan goreng dulu. Goreng dulu. Kita goreng dia menggunakan tepung. Tepung apa besok? Tepung untuk menggoreng. Saya guna bestari. Ini tepung bestari. Campuran tepung goreng rangup serbaguna. Okay. Seterusnya bukan ikan, isi ikan itu dengan tepung, golekkan dengan tepung. Oke, kita tuangkan minyak pas kuali panas. Biasa minyak secukupnya sebab kita ini nak goreng langsung kan. Oh, tidak juga, goreng sangat. Oke guys, kita lihat. Kita terbalikkan. Oke, ini rupanya guys. Oke, teman-teman, sekarang kita menggoreng halia dan bawang putih. Kita tunggu sehingga halia dan bawang putih itu masak untuk kemudian baru kita akan masukkan ikan yang telah digoreng dengan tepung rangup. Sekarang bawang kita dah kuning, jadi kita akan masukkan tauco kita. Kuantiti tauco tu bergantung kepada ikan kita lah, berapa banyak ikan. Kalau ikan kita banyak lagi, kita kena letak banyak lagi lah. Kalau ikan kita sedikit, kita tak boleh letak banyak. Cap manis. Terlalu masin pula sebab kita dah guna tauco yang masin, jadi tak payah letak garam.
boleh juga tambahkan cili. Supaya masak terlalu lama, sebab ikan ini tadi kita sudah goreng. Jadi asalkan kuah dia sudah semati dengan isi, kita sudah boleh angkat dia. Okey, jom rasa. Okey. Okey, cukup masih. Cukup.